Croeso I Mewngofnodi yn ôl i'r Porth Mynediad Deintyddol. Noder. Ar hyn o bryd, dim ond ar gyfer ardaloedd Bwrdd Iechyd a Ddysgu Powys, Bwrdd Iechyd Prifysgol Caerdydd ar Fro a Bwrdd Iechyd Prifysgol Hywel Dda y mae'r Porth Mynediad Deintyddol ar gael. Gwnewch yn siŵr fod unrhyw gyfeiriadau cartref neu feddygon teulu y byddwch yn ei nodi o fewn yr ardaloedd hynny. Mae unrhyw gleifion a bortreadur yn rhai ffug. Ni fwriedir unrhyw gysylltiad gyda phersonau go iawn, byw neu farw, ac ni ddylid tybio bod unrhyw gysylltiad o'r fath. I wirio eich hunaniaeth, rhowch naill ai'r cyfeiriad e-bost neu'r rhif ffôn a ychwanegwyd wrth gyfrestru, a dewiswch parhau. Mae'r sgrin croeso nôl yn dangos. I dderbyn cod pas un tro, rhowch eich rhif gig a'ch dyddiad geni. Os yw'r ddau wedi ei darparu, bydd y cod pas un tro yn cael ei anfon i'r cyfeiriad e-bost. Bydd eich manylion yn cael ei dangos. Bydd manylion eich cais cyfredol yn cael ei dangos. Bydd eich statws yn cael ei ddangos. Os ydych yn dal I aros am gynnig, yna'r statws fydd aros am gynnig. Os mae'r statws yw cynnig wedi ei wneud, gallwch ei ddewis I weld y manylion. Bydd manylion y dyraniad yn cael ei dangos. Os yw'r dyraniad yn addas I chi, dewiswch derbyn y dyraniad. Unwaith rydych chi wedi derbyn, cewch wybod pryd y bydd y practis deintyddol yn cysylltu â chi. Os nad yw'r dyraniad yn addas I chi, dewiswch gwrthod y dyraniad. Dewiswch y rheswm pam nad yw'r practis yn addas. Sylwch y gallwch chi golli'ch safle yn dibynnu ar y rheswm. Cadarnhewch os ydych chi'n siŵr eich bod chi eisiau gwrthod y practis hwn. Rydych chi wedi gwrthod y dyraniad. Os oes angen newid eich manylion, dewiswch newid fy manylion. Os hoffech chi gael eich dileu, dewiswch tynnwch fi oddi ar y rhestr. Byddwch yn gweld neges yn gofyn, ydych chi'n siŵr eich bod chi eisiau dileu'r cais hwn? Gofynnir I chi roi adborth. Ychwanegwch y wybodaeth a dewiswch cyflwyno. Byddwch chi'n cael eich tynnu oddi ar y Porth Mynediad Deintyddol. Diolch.